kõikidele Skype'i kuulajatele, kell on 9.5 minutit. Täna on 28. november, must reede, Black Friday. Aga noh, tegelikult lihtsalt reede. Nädalavahetus algab ja hirma on, ma ei tea. Hirmat on haaranud mingisugune totaalne video tegemise maania. Mis on filmi meile? Ega ta ennast saata ei filmi, ta on kaval. Ta filmib teisi. Ja praegu on, pani siia mulle puldi peale mingi kaval. Kus mu piim on? Vabandust! Kus mu piim on? Kõik, mis meil on, on seal. Esimeses maailmasõjas Ottomani impeeriumi käe läbi hukkunud rahvuskaaslasi.
Türgi eitab tänini, et keskvõim korraldas armeenlaste ja teiste etniliste gruppide. Teised teemade. Paljude lemmik piimatööstus sulges uksed hiljuti halvenenud olukorra tõttu transiiditurul, suuresti kehtestatud blokaadi pärast tähtsale välisturule. On kurvastav kuulda palju kiidatud tootja kokkuvarisemisest sellisel moel. Antud olukord ei mõjuta ainult väiksemaid ettevõtteid. Turuliidritel on samuti keeruline alternatiivturgu leida. Täpsemalt sellest siis, kui stuudiasse saabub põllumajandusminister ja tante ülevaade täna. Just jump around if your body can move. Damn, girl. Jump around if your body can groove. Come on. Hey,